Ата-анадан қала біздің үшін ең яқын кішілер, ол да болса туғаннар. Исәнмісіз деп сәлемлейм сіздің хәмі баршағызды, мұхтарам милләттәшләр, хөрмәтле қонақлар, қадірлі телевизор қараушы тамашашыларыбыз. Біз башуатқыш тапшыруын башлайбыз. Ризығың мол, ғұмырың ұзын һәм бәрәкәтле болсын дейсәң, жәннәткә эләгергә теләсәң, туғанлық җирләрен өзмә дигән Құранда. Бүген бездә менә шул юлдан тайпылмыйча баручы чибәр татар кызлары. Әйдәгез аларның үзләре белән якыннан таныштырыбыз инде. Бірінші қонағыбыз Ішкі істер министрлігінің Қазан юридик институты үлкен инспекторы, полиция капитаны, мұхарриріміз Әлфира Мәғдиеваның қызы Гүзәл Уриева. Икінші қатнашушыбыз 32 ел Ішкі істер министрлігінде тексеруші һәм тексеру бөлігі башлығы болып қызмет еткен, бүгін лайықлы ялда болушы юстиция майоры Фәридә Әхлиуллина. Һәм инде өченче қонағыбыз Татарстан Республикасы спорт министрлығының спорт әзірлігі үзәгендә хисапшы вазифасын башқарушы Альбина Сафина. Қош киләсез қызлар, башлаткыч тапшыруына. Біз инде ойыныбызны башлап җибәрбез. Тек шулай да ойынны башлаганча аның кагыйдәләре белән танышып китергә кирәк булыр. Менә бу экранга килеп чыгачак шакмаклар. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Аның инде сорауы миннән булыр, җавабын мин көтәрмен сездән. Һәр бер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Шунсын да әйтеп узыйм, башлаткыч ойынында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, миннән 2 балл тапшырылачак. Башлаткыч ойынының яңа кагыйдәләре буенча бүген сорауны мин сезгә түгел, сез дә миңа яңгырата аласыз дигән сүз. Ул бары тик бер генә сорау булырга мөмкин. Сез ул сорауны миңа юллыйсыз. Әгәр дә мин бу сорауга җавап табам икән, мин 1 балл иясе булачакмын һәм уенның азагында мин бу балны үзем теләгән бер катнашучыга тәкъдим итә алам, бүләк итә алам. Әгәр дә инде сорауга җавапны белмәдем икән, миңа язасы булачак, миннән берәр шигырь яки берәр җыр яңгырату мөмкинлеге туар сездә. Җәмәгать шулай итеп инде башваткыч уенының тагын бер үзенчәлеге белән дә таныштырып узыйк. Бүген башваткыч уенында катнашкан һәр бер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Ойынабыздың азағында иң көп бал жиған ойыншы башлатқыш ойынының жеңушісі болып таныла, һәм ойынның қағидалары бойынша жеңушіге супер ойын тәқдим етілешек. Әгер де сіз супер ойында қатнашырға тілек білдіріп, супер ойынның сұрауына дүріс жауап яңғыратасыз екен, башлатқыш тапшыруынан һәм Татарстан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы тарапынан әзірленген супер бөлек автомобиліне де желдіріп студиядан алып шығып кетесіз деген сөз. Һәм инде ойыныбызны башлыйбыз. Беренче сорау 5-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. 2 кем бергә килсә, сандугачтай сойрашыр ди. Менә бу кем дигән урынга бер сүз кирәк кызлар. Бу кан кардәш кеше турында сүз бара инде. Кем? 2 бергә килсә, сандугачтай сойрашыр. Гүзәл җавап дөрес. Туган әлбәттә бергә. Сез туганнар. Мин башлаткыч тапшыру мөхәррире Әлфира Мәхдиева кызы булам, тумышы белән Казаннан. Мин апамның бер туган сиңлесе, тумышым белән Әтнә районы Ташишмә авылыннан. Мин Әлфира апаның абыйсының кызы Казаннан. Казаннан. Менә шушы туганлык җипләре сезне бәйли, берләштерә. Туганнар белән очрашырга мөмкинлек җай табыламы кызлар? Без күбрәк инде Әтнә районы Ташишмә авылында җыелабыз һәм Фәридә апаның иендә Теләче районында җыйналабыз инде. Бәйрәмнәрдә дә бергә бәйрәм итәбез, эшләрне дә бергә эшлибез. Ни генә булса да һәр вакытта да туганнар тирәк кызлар шулаймы? Сезнең ишек булып чыгамы? Кайтырга, китәргә. Теләк булса сәбәп табыла. Атна сайын сиратлашып, ту теләсе дә, ту Әтнә дә, бөтен эшләрне бергә, бөтен семьялар белән, гаилә белән бергә эшлибез. Менә шулай булсын да инде, туганлык җепләрен өзергә язмасын, туганнар булып яшик. Чөнки без шундый заманда яшибез, күрше белән күрше, туган белән туган аралашмый, туганлык җепләрен сакласак, безнеңчә милләтебезнең дә тормышы бик матур булыр. Рәхмәт кызлар! Алга барабыз сираттагы сорау үстән асыска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәйсәрәгә бүләк алып кайткан егет. Сәлидә ханым? Булат. Булат әлбәттә. Булат, Булат кайткан, бүләк алып кайткан. Тарадам, дам, дарадам, дам, дарадам, дам, дарадам, дам.
Әлфира апай еш башқарайды бұл жырны. Мында студияға келіп кірген шақларында ей, қызық етіп жырлап жібереді. Гүзел, білуімше сізнің ініңіз бар. Інікешім Болаты. Әйе, Болаты есімді ініңіз бар. Міне, болашақ турында бірнеше сөз сөйлеп кетіңіз әлі. Болашақ неше қызды, неше ешкі кішірек ініңіз. Бүгінгі күнде ораларыңыз тығыздыр, енді туғандық жіптері бардыр. Біз ғайлада екі бала, бірге балалар бақшасына ердік, екіміз де екінші татар гимназиясын бітірді, Қазан юридик институтын тамамладық. Екіңізде? Ғымыр бойы Аллаға шүкір бірге, гіл бірге өстік. Жәйге қышқы каникуларда гіл ауылға қайта тұрған егінді. Анда бізіні ішке үйреттілер. Қазіргі вақытта да Аллаға шүкір гіл оралашып тұрабыз гіл бірге. Фәрида апайыңды қатерлейсіздер ме? Оларының болашақ шығыларын сізге қонаққа қойған шығыларын? Бәлкі қатерлер бардыр? Қатерлемеген қоя кішкенеден берлі мен оларыны өзім Әтнә районы Шылташ Ишмәуіліне алып қайтайым. 30-шы майда қайталар ялар каникулға. 31-ші августта кете тұрғанлары. Әлі онда да ол уақытларда бет машина ұялайсың ауылдан. Шул абай, шофер абайның тіші сыздаса ярар, машина суатылса ярар, кетмесе ярар деп тілеп қалалар. Бұлаты бик шуғы, конечно, бұлатының даже шул дәрежеге жетейі. Оқыл башландыр алдынан температурасы көтеріліп, мектепке де бармайша қала тұрған бірінші сентябрьде. Бірінші сентябрьде бармай қалған шақтарда болады. Шынан да қатерелер болғанда, алға барырға көңілдірек, мотор қатерелер әлбетте қатерлері біз ұсаққан әлі бүгін сөйлесеміз қатерелер тұрында, Әлфира апа білән бәйлі қатерелер хақында. Ғұмман тапшырубызына алға таба давам етеміз. Алға бар етшіраттағы сұрау үстен асқа екенші сан 5 қарифтан тұрған сөз болыр ма? Қәл яңғыратырмын қызлар түшіп қалған сөзіні білірге керек. Оны тұтып үшіләген кіші әрем болмас. Міне оны деген орынға енді бұл сөз керек. Қалам тұтып. Қалам жауап дұрыс, Фәрида ханым қолдалды тапсырадысыз. Қалам тұтқан кіші әрем болмас бұл Әлфира Магдиева менің апамның үн яратқан. Мәқәліге шушы мәқәліні де біз апа естелігі етіп, оның қабір ташына матур етіп язып қойдық. Ирақтан оқ көрініп тұра, қалам тұтқан әрем болмас. И онда қалам рәсімі, қам қалам сауыты да ясалған. Әйе, шынан да Әлфира апа білән бірер китаплы, бірер журналлы орынға келіп кірсәң де, бірер язусызлы орынға келіп кірсәң де, ол келіп ябышыр еді, оқыр еді, оқтарыр еді. Хикмәтлі кішейді, менің де шәқсан аның білән өзім әлләне көп таныш болмасам да, ләкемін ашу тапшырлар ішілі дәуірінде де көңілді қызықлы қатерелер білән бөлішерлік мезгілерім жетерлік. Дұрыс айтасыз, ауылға қатқаш та гел шул китап гәжет оқу үстіндегін әшілейдір енді, ауылға қатқаш бетанда гел китап оқып отыр алмайсын. Мен аға гіл айтайым, апай өзің библиотека сөздерін китап болса да кеттік ішілерге керек деп апсығып кете тұрғаны. Шоның біле олданып, шоның біле юанып, үшіліп жүрі тұрған. Әйге. Яғни рахмет қыздар, әлі матур қатерелерінің тұғанда барларымыз Аллай бірсе, давам етеміз. Шираттағы сұрау сұлдан оңға 7-ші сан, 7 қарифтан тұрған сөз. Ис кеткіш, ғажәпленірлік. Тағында бір синоним сөз бар. Ис кетерлік, ғажәп хәл. Тағын бір сөз біле айтабыз енді. Ғаләмет болған бұл деп сөйлесеміз. Жауап дұрыс, гүзел тапсырамыз барымызға. Құрмай тамашашылар, бүгін бізді ғаламетті оңған, ғаламетті болған, қам ғаламетті шибер Әтнә қыздары башқатқыш ойынан давам етеміз. Алдағы сұрау сұлдан оңға 6-шы сан 5 қарифтан тұрған сөз. Бір зұр жұлдыз. Енді шаққына ердемге келсем сіз қазіраны шындық білешексіз. Үлкен офицерлар составының. Майор. Майор! Жауап бірі сәлбәттәр. Бені бұл балды тапсырамыз сізге. Мен бұй сұрауға жауап енді күткен едім келесінше гүзілден. Сіз енді жетізгін әтеймі бастығыз, қам жауапны яңғыраттығыз. Сіздің білән әңгі мәне дауам етер біз. Сіз енді майор түгіл. Сіз бүтінді де башқа үлкә күшісі. Нәсе білі шығырлен әсіз қойда қызмет қойасыз. Яқынан арақ таныштырығыз әлі өзігізнің ішігіз білән, өзігізнің қызметігіз білән. Спорт үлкәсіндә эшлим. Тренерлардан, спортсменнардан документлар кабул итәм.
Сөз юлдыз саны сизинде кызлар, сиз юлдызлар белән бәйле. Менә мин инде шуны уйлап торам. Әлфира апа бит инде иҗат кешесе иде. Ул иҗат өлкәсендә кайнады, иҗат тапшырулар. Менә ничек шулай килеп чыккан? Монда спорт өлкәсенә киткәнсез, монда инде сез бөтенләй дә икенче юнәлешне алып киткәнсез. Ул ничек шулай килеп чыкты? Ул аның берәр сере бармы? Ул гаиләдән киләме? Берәр ничек Әлфира апа гына ничектер башкача иҗат юлыннан киткән кеше булып чыктымы? Минем гаиләдә әни дә, әти дә филологлар бит инде. Әни татар теле буенча, әти рус теле буенча. Мин аларга карап, миңа аларның образлары шамы дип әйтимсең инде, ниләр белән шөгыльләнгәнен. Миңа күбрәк Фәрид апаның эше якынрак иде. Шуңа күрә мин үземә бала чактан инде мин милициядә эшләячәкмен дип куйган идем. Минем аның кебек тикшерүче буласым булып китте. Шуңа күрә мин юридик институтын тамамлап, эшемне полиция белән бәйләргә булдым. Фәрид апа, сезнең ничек башланып китте бу хезмәт? Миңа бу хезмәткә тоже апам Альфира Магдиева этергеш ясады дисәк тә була. Хәтта. Аның гадәте шул ул гел татар халык мәкаләләре белән сөйләшергә яратадыр ясыңнем. Син дә мулла, мин дә мулла атка пешән кем сала. Безнең семьяда хокук саклау органнарында эшләгән кеше юк. Шушы юл белән китеп карыйсың мәллә дип Аршап педучилищесын бетергәч тә иң беренче этергешне апам бирде. Шуның әйтүе буенча мин Казан юридик институтына укырга кирип, шуны уңышлыгына тамамлап, 32 ел тормышымны, гомеремне тикшерү эшләренә багышладым. Нинди генә өлкәдә эшләсәк тә, кайсы гына өлкә вәкилләре булсак та, үз эшебезне намуслы итеп башкарабыз икән, барысы да уңышлы, барысы да җәмгыять өчен, безнең тирәлек өчен файдалы булыр. Чыннан да бик матур хезмәт юлын сайлагансыз, инде эшләрегездә бары тик уңышлар гына телибез кызлар, җәме. Алға барык шираттағы сұрау үстен асқа үшінші сан, биш қарифтан тұрған сөз. Байлық, хазине, ақша. Тағын да бір синоним сөз бар, нендей сөз болырға мүмкін бұ? Дәулетнің ақша, жер, азық, яки башқа байлықлары жиылмасы деп әйтсәк. Фәрида ханым? Қазна. Қазна, жауап дұрыс, Фәрида ханым, бұл балыны тапсырабыз сізге. Ғойлалық кішкенегіне дәүләт бит инде, менә без дәүләт дибез икән, гаилә, гаиләнең инде бар баш кешесе, казнасын саклаучы бар, халкы бар. Мөмкин булса гаиләләрегез хакында сөйләшеп китик. Мин кияүдә ике бала үстерәм. Улым Данияр 2-нче класста укый, 155-нче татар гимназиясында. Кызыма 3 яш, балалар бакчасына йөри. Ирем Иннополиста инженер-конструктор булып эшли. Отлично. Яхшы, дәвам итик кызлар. Әлбина? Мен кияуде, мені екі балам бар. Олым бірінші класта, қызыма 4 еш, бақшаға ері. Ипташым инженер болып ішілі. Мені ипташларыңызға, ғойлеларыңызға, балаларыңызға, қамы баршасына да башатқыш тапшыруынан көп сәлемнәні жеткеріп қалыңыз әлі. Сәйлем, сәлем, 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 ғойлеларға! Фәрида ханым? Мен кияуде, хәзерге вакытта лайыклы ялда тормыш иптәшем төзелеш өлкәсендә эшли, балаларыбыз булмады. Менә минем балаларым, миннән алдагы апамның һәм эш абыемның балалары, аларның оныклары үз балаларым шикелле. Менә шушы балаларны мин тәрбияләгән балалар. Менә монда айрым алкышлар. Алға барабыз шираттағы сұрау, үстен асқа 4-нші сан, 5 қарифтан тұрған сөз. Шүлмәк ватыш, қапшық кейіп егіру, от шабышы, күрәш, тағын нинди, ярыш түрі. Бұлырға мүмкін мінә шушы есімлікне дауам еді. Бұл енді сабанту ұйынары көз алдына келді шылай бет. Мінә санап шығы қалет, нинде ұйынар бар тағында біздің сабан тұрында? Қолғаға мүні? Қолғаға мүні, мұнда енді қолға деген жауапны біз қабыл ете, біз күзәлдіріз, бір балсыздықты. Сабан тойларына бір іске түшіріп кетек әлі. Сабан тойларға туғандар білен жиылу ол бар мұ? Мұна қой бір түбәклерді, қой бір яқларды. Ғымы, мәселен, менің менді сабан тойына көргенім ек, мен сабан тойға үшлерге деп барам. Менің туғандар білен жиылырға хиште мүмкінлігім де, уақытында ек. Сіздің үшірі ақта олын ешек? Бізді бі көңілі оза. Біз бүтін туғандар Қойтабышыл Әтне районы Ташишме ауылында түп жұртқа десек та бола. Онда біздің Тәбрис абай, ұлы абай, һәм аның тұрмыш иптәші туған апабыз Сәрия. Бүтінібізді шул түп жұртқа жиылабыз.
қой уақытта сонаған бар, міне ең көп болған уақытымыз 33 кіші жиылабыз біз. О, субханалла. Зор кеш түрір біле аш пішіребіз, дүрттер таба гүверие, дүрттер таба ішпішмақ, жалт тіктіріп, ашап, ішіп, күңгілі етіп, бейрем етіп кетебіз. Түп ертқа қайту сабан тойларда ғана төгіл, көмек ішілерде де, қаз ел қығанда, берен кіші ұбытағанда, берен қалғанда, пішен жиғанда, ілегіліктен біздің ғойленің қоғымына сіңген бүтін ішіні көмекләп ішілеу, шуңа көрі қар атына сайын дейерлік, міне әлі де біз апайны іске алып, қар атына сайын ойла қайтабыз. Рахмет абай білен туған апай, біз туғанларыны жылытып, қарша алып, әйбетлеп ұзатып қалғанлар үшін. Әйді әгізәлі, абайға да, туған апайға да сәлемдәріні жеткірік, башқатқыш тапшыруын қарамай қалмағанлардыр. Әйді әлі, сәлемдәріні жіберіп қалабыз Таш Шишмәге. Қалуға таба дауам етебіз, шираттағы сұрау Сұлтанунға 8-ші сан 7 қарифтан тұрған сөз, бұй енді бізнің ауыр сұрау. Қатырласағыз, мен сізге иғлан еткен едім, ауыр сұрау болыр, ауыр сұрауның жауабын тапқан ойыншы 2 бал иесі болыр деген едім. Демек сұрау, ирге қората хатынның абысы, әм керісінші, бұ кем? Қайнаға. Қайнаға, қайын аға деген жауап. Білмегендер істі қалдырғы жемеған. Үнтіл бара тұрған сөздер әтіне кіріп бара. Шоңа көрі ауыр сұрауда біз бұл сөздеріне тартып шығарамыз дайынды. Фәрида ханым, 2 бал. Үстен асқа 9-ші сан 3 қарифтан тұрған сөз. Жер. Әнгей бізіні сүннен алып қайтқан. Сүн суында юған иңелік, бишік жырын күйләп, түннәрі бойы, біз үскәнні күткән тілміріп, біз... Биш. Биш бала үстік, әнікәй білән. Жауап дұрыс, Альбина! Егіз мәді керке құшақта, біз әнкәйнің биш атлығы едік, биш қайғысы бұлдық, қай шақта деп жырлана. Жауап дұрыс! Биш бала өстік. Мен інтіпшігі, меннен алда іш абай, хәм апам. Біз бік тату, бік дұс ешедік. Бігерек те апам білен біз іптешілер, хәм сірдешілерді кібігі еш айырмабыз 4 еш болса да, ол мені өзінің іптеші етіп, ішке үйретіп, сірдеші етіп тәрбиелі өстірді. Абыларыңыз қақында сөйлеп ұзағыз енді? Ұлы абыйымыз Тәбриз ауылда, ауыл құжалығы үлкесінде ішіледі, туған апабыз Сәриеде ауыл құжалығы үлкесінде ішіледі. Қазіргісі уақытта олар лайық лоялда. Ұртанша абыйымыз Қазанда тұра, түзіліш үлкесінде. Кішкен абыйымыз тоже Әтіне районы Күшәр ауылында түзіліш үлкесінде ішілей. Бүтінімізде жәмғиетке пайдалы балалар болып өстік деп ойлаймын. Әти біле әни, апам дұрыс тәрбие берділер деп ойлаймыз. Ие, мен әмен шуны ойлап тұрам әлі. Әлфира апа өзі бік жұр түрлі кіші еді. Ол ғойледен келем ол, нешек ол өзігіне айырым бір кішіңді кіші еді ме? Мен ана да біліп кетесі келем. Аңсында әйтем енді біз башта іш малай болған, аннан соң әти бік қыз бала кеткен, апа туған. Дұрысыңын әйткенде әти апайны бекер атайы, мені әне бекер атайы. Апай әти қызы, мен әне қызы. Әти бізнің жырға мұнға бек ұста, ол Саратский гармында ойнайдырыя. Бек көп оқидырыя, бек оқымышлы, бек білімлие. Апайның бітін ғадәті әтиден көшкен. Мұна бет, мұна, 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 Түзіліш үлкесінде ішілей. Хәм сіз аның қызы мен әжемаға ұшына шықты. Яқшы. Сұлданыңға 10-ші сан, 8 қарифтен тұрған сөз болыр. Башыт елғасы бойында ұрнашқан бір ауыл. Өзәл. Таш Шишме. Әлбәтті, мұнда башқа жауап болады алмай. Таш Шишме. Біздің ауыл Әтіне районының ең матур жеріне орнашқан. Бұл үлікігі ең бай колхоз, Искра колхозы деп аталайын, миллионер колхоз. Шул миллионер колхозының бір ауылы Таш Шишме. Ең бірінші біздің ауылға газлаштыру шырында біздің ауылға газ кіріп қалды. Біздің ауыл халқы шул уақытта газлы болып қалды. Ауылымыздан Ашыт елғасы аға, аннан соң
Motor şişmeleri var. Kullar Taubaşı şişmesi deyip atala. Meşit Taubaşı şişmesi. Meşit Taubaşı şişmesi degenden tağın bir kızıqına eybir silep keteyim. Eyde güzel. Apa'nı etkeneyim bitinde Alfira Magdiyevini mine işke iretti deyip. Apa'nın gül eyte tırgan sözü var. Тигу тұрғанны көрсе, мен сенің шекелі уақытта жүгіре-жүгіре мешіт қиысынан су ташыдырайым енді, нишап отырасың сен деп, мені гіл шулайтып дәртлендіріп, ішке өсіндіріп, шулайтып апшығып кетеге. Действительно, біз мен шул мешіт қиысынан құллар тоғбашындағы шешмелерден су ташыдырғаны. Кішкене болсам да қатырлайым, әті білеңнің сөйлескендерін, біздің су бойында бик мотор шешме бар, но қазіргі уақытта ол шешме қаралмаған. Мен шунда 4 от дилбегесін тұташтырып бейлеп, шунда түшірсен де 4 ат ділбегесі де шол шешме түбіне 7 метрған болған. Әлі ол шешме әлі де бар. Ошыт елғасына аға шілтір-шілтір тауышлары іштіліп тұра, шеп шеста су. Міне бейт. Оқшап жүрек. Әйде бұлай сияшы кәлі. Міне сізіне тұңап тұру өзі бір хикмет. Мен бұлай деп өліп тұрам. Міне мотор қатира. Міне бік мотор істелік сөйліп алдығыз ауыл тұрында. Қызлар, сізден де мен күтем шындай бір әр қатира. Қамен баш отқыш тапшыруының алып башысы боларақ, шындай хұқыққа ие қатираға, көңілі, қызықлы мезгілерге мен бір бал тапшыралам. Шоңа көре мен сізіне бүгін рахат әніп тыңлап тұруға әзір. Фәрида ханым, сіз енді бір баллы болдығыз десеңізде бола. Гүзел, Фәрида, сіздің бетіңді бала шап ұзған шу тош шишме жерлегенде. Тош шишменің мен не үшін қой екенін білем деп айтам. Шынки менім әтінің опасы, Гүлнұр апа, зав клуб болып ішлеген кіші. Гүлнұр апаны ішткеніңіз бар ма? Гүлнұр апа. Ол Мұқшыдан өзі. Ә-ә, вот так вот. Шыңа көрі менде ол яқыларыны білем, барып тұташам деп айтасым келе. Біздің Альфира апаны человек праздник деп тәжірсең болады. Ол біздің шынды бір мотор традицияға үйретіп қалдырды. Мары биуіне. Біз нендей қоя жиылсақ та, ол да жиылабыз екен, үш ішлейбіз де, тұтанамыз мары бейірге. Сабан ту екен, ту екен, нендейдір мәжіліс, біз бүтін жерде туғаннар білен бүтіні біз басып, бейіп, бүтін күшін шуа шақ құттырабыз. Мұны башлап жібер үш сәл фелап ауыз енді? Әйе, ол бізді үйретіп қалдырды. Ол күл ярат адыры бейірге, ол матур шығырлер, мәқәлер, оның білен бік қызығы бізге. Ол сөйлеп жіберсе, мен шуа гүл тыңна отырады. Ауызына ашып қарап тұрасың. Альфира апа ол мары биуін мақсус Арша районы Шурабаш ауылына барып, зав клуб Халисе Лұтфуллина ол біздің двойродный апамыз шуннан үйреніп қайтты. Әр Шурабаш біздің әнейіміздің туған ауылы. Ол Шурабаш ауылы оның ярты яғында марылар тұра, ярты яғында татарлар тұра. Шуға көре. Әйтмесегізде білем, шүнкі тұмышым білем, мен Шура жігіті білесігіз кімсе. Әйе, қойда екенім бік яқшы білем, менің әтем шыл ауылынықы. Гүлнұр апа нақты мен ашу Шура ауылынықы енді. Әйе, деймәк оның шында барып үйреніп қайтты. Әйе, шыннан үйреніп қайтты оның. Қара сен бір үйренмәз жаны енді, мен марайын бүй үйін үйренірге барып үйренді үшін Шура баш ауылына. Мен істәліклер дегенде, әне бізге де айта тұрған еді, мен сенің вақытында құйыдан су алып қайта ием деп. Шынан бір гүл ұрышай дейінді ол бізіні гүл... Яқшылыққа енді? Әйе, яқшылыққа гүл ішіне шілей білсіннәр, гүл қызмет қойсыннар деп енді тұрышты енді. Шынан бұлат бір елі әйтіп қойғаны істі, әне, енді бетінді су кірген еге, мен қоян су ташымсың енді деп енді. Шол, анарысың ол мары бейуін жилеклерге барғанда, орманда барғанда жиі бітіргештін, тұқта қойығыз әлі деп енді машинан. Ол міне татар бейуіне, бейу кейуіне бейірге яратайды. Хәм шол мары бейуін бек яраты бейтірғаны енді. Бейірге ғымымен ярататырғаны е. Шыңа көре тойларда, бейрәмлерде болғанда ол гүл бізіне әйдеп алып шығатырған еді. Әлі сізіне мары бейіп үйленген ашақатырған, мұнда келіп қапай бейілерде бейіп жүрдәлі ол, әлі аның ғаламы, аның сөйлесең, менде бір қызықлы бір қатересін сөйлеп кетермін. Әліге, рахмет қызлар, рахат шының шақлы көңілге, бүгінгі тапшыруда сөйлешірге, Альфира апаны еске аламыз, яқшы яқтанғана, көңіл яқтанғана, шынке Альфира апаның бір шағында да маңайып отырған шағы юғыданың, ол қар уақытта да күлешізді болды, біз әні гіл қар уақытта да шылай еске алайық. Хамин айткен сөзімді тұрам. Әйе, қар біргізге де бірер бал тапшырам. Жәмәк әтші қарсы көрмәсіз. Қызлар, мұра біз сізіне білән оралаша-оралаша, сүйлеше-сүйлеше башу атқышының ярдысында шешіп шыққан біз. Шыңа көрі біраз ғына тоқталаша сабалабыз да, әліге қойсы ойыншының көп бал жиғанын иғланы кәріз. Үш бал иесі Альбина Сафина. Әліге 5 бал Гүзел Уриева. Әм 6 бал иесі әліге Фәрида Әхлиулина. Мұна шулай рақ, жәмәрі.
сираттағы сұрау сұлдануңға 11-ші сан 8 қарифтан тұрған сөз. Фамилиясын білдірге керек әлігі шақысының әтінә қызы. Мағдиева. Әлбәтті, Мағдиева. Фәрида қаным, жоғдыңыз Мағдиева. Татарстанның отқазанған мәтбуғат қызметкері Әлфира Мәғдиева хақында сөз бара қызлар. Жырлық әлі мәдәният дүниесінде баш отқыш әдәби хазина һәм тағын бик көп тапшыруларының мұхаррире. Оның шақта сөйлей тұрған, еске ала тұрған мезгілдер бик көп. Міне, бір хатирем сіздің үшін сөйлеймін. Баш отқыш тапшыруын жазуға келдік дәбірсінде. Шушында жазабыз енді баш отқышын жазып шықтық. Бұл хаман бұлай дейді енді. Бұлай дейді. Хаман бұл кісі-кісі тирасында. Шуна мен сездім аның нәсәдір іштегені. Шуна тапшырып өткәшмеге келіп айта. Рафилді әйтерге де ұят енді дей. Мен дей шалбарыны кері ағы біле келіп келген бүгін. Олдың артқа келіп келген мен дей. Білмей мен шалбары шындай болды екен енді. Кісесін әт қолым таға алмай екен тіге азаплана екен жаным. Шунан әйтерге де ұят енді сен көрдің бағай дей. Шалбарының олдың артқа келіп келген мен бүгін дей. Нәрселер ойлап келген мен дей. Міне шындай көңілді қатирелер, қызықты қатирелер бар тек мотор итеріп қана еске аламыз. Әлфира Мәғдиева. Мәғдиев фамилиясы шыққаш, мен енді әти турында да сөйлеп кетем. Әйтіп кеткенімше, әти дәні де филологлар, әти енді ғұмыр бойы ол біздің журналист болып ішлеген кіші, китаплар яза, мәқәлілер яза. Икісі де жыр тілділер, Аллаға шүкір бізге дұрыс тәрбие беріп, жоғары оқу йұртларында енді бізді оқытып шығардылар. Мен алар білән бик ғұрурланам. Әти Аллаға шүкір бүгінгі күнде де бізге бек зор ярдәм ете балаларына қарашырға. Алар икісі де бізні шәхіс етіп өстірділер. Әне енді кішкіне шақтан мен шәхіс өстірем деп бізні өстірді. Аларға сөз әйтмәгіз деп енді. Әти енді өзіне көре бізні түрлі шараларға, театрларға, концертларға кір алып баратырған еді енді. Хәтті кей бақшаға барғанда Тоқай хайкәліне барып, біз гіл баш етірған ек. Ол шығыр бәйрәміне енді Тоқайның туған күніне хәр еліні баратырған ек. Шуңа көре алар бізді әдәбиетке, сәнғатке гіл мәхәбәт ұята тұрғаннар еді. Рафил, міне мен сізге бір сұрау бермекші болам, бәлкім жауабын білерсіз. Бұл енді тіге қағида бойынша, шылай бе? Демек, сізден мен бір сұрау, қам мен аның жауабын білсәм, мен бір бал иесі болашақмын да, бұл балыны кімге де болса тапшырға хақлы болашақмын. Жауабын білмәм деп ұламын мен әлбәтті. Ну, білмәсі, мен де менен шылайық бірер ижады номер. Мен күтен. Сұрау. Шырып қарайбыз. Татарлықтан татар хижгәр итер мі? Кіші өз есімін инқар итер мі? Татарлықтан татар оғлы татар мін? Татар түгілді ме? Башың батар мін? Бұл дүрт еллықның авторы кім? Бұл шығыры еллықтан мен қызғаныш ке, еске түшір алмайым. Тоқайдыр дейсәм, енді бик банал яңғырар мекен, енді Тоқай тілі сезіле, тұйымлана әлбәтті. Ну, Тоқай дейбіз әйді? Йоқ, Тоқай түгіл. Мұнда енді компьютер жауап берсе, болайырақ жауап берір еді. Қызғаныш жауабы. Рафил, мына қазір мен тағын 2-4 еліліқіні оқиым. Шул 4 еліліқінің бірсінде аның жауабы болашақ. Орысша көп сөзің, азы татарша. Біле алмайым, кім сен, орыс ма, татар ма? Жетер енді дәртмен, сөзіні ұзайтма, қатып қалған көңілдерге бұзатма. Бұл дүрт еліліқлар шағыр Закир Рәмиев дәртмен тәхәллөсі. Ол татар шағыры иған әші, алтын прискалар хұжасы. Мен әшуші дүрт еліліқларыны мен қаймыне қатырлемем. Мен екінші гимназияда оқығанда, немен ауларыны ятлаттырды. Бұл сенға тұрмышта керек болашақ деп емтиханнар бергенде. Ол дүрт еліліқлар әлі де менің қатерелерімді сақланып қалған. Гүзел Бекзі рахмет. Сұрауығыз үшін енді сұрауында жауабы да яңғырады. Қызған еш бұл шырақта енімен жауапыны білмәдім. Хәм менден бір жазасы болайынды. Жазасы менден бүгін бір жыр болыр. Жыр болыр. Менің репертуарымда бір жыр бар. Рүстем Закуан сөзлеріне Әлфірит Якшембетов ижат еткен. Міне, бүгін енді сіз бік мотор еттіп, әйтегіз Тоған апай деп. Ол бізнің қозан артында сөйлешу алымыш олай, Тоған апай деп сөйлеш атырған біздің ақтада. Мен енді орша, балта жерлігі егіті. Шоңа көрі репертуарымда бұл жырны болдырған едім. Әгер де енді сіз рұқсат етсәгіз, мен бұл жырны бүгінгі тапшыруда
юллар идем тамашачыларга. Әйдегез, рахмет. О, кетегез. Қояш кебе кел елмайып, қайтасын деп негізіге. Әні кәй кебе күңілі жылын, жита бит хәмә бізге. Толған ай деген едік ләсін екен туған апай, ең қадірлі, ең сүйіклі сені бізге туған апай. Толған ай деген едік ләсін екен туған апай, ең қадірлі, ең сүйіклі сені бізге туған апай. Айтқан сайын су аласың ауылым шишмәсіннән. Балалар да туған жерден шетлерге кетмәсіннәр. Толған ай деген едікілі сен екен туған апай. Ең қадірлі, ең сүйіклі сен бізге туған апай. Құдай азған ярыңы білән ғымір елін кешігіз. Онықыларға сүйінішіп, тегіз ғымір етігіз. Толған ай деген едік ләсін екен туған апай. Ең қадірлі, ең сүйіклі сені бізге туған апай. Толған ай деген едік ләсін екен туған апай. Ең қадірлі, ең сүйіклі сені бізге туған апай. Сені бізге туған апай. Ең қадірлі, ең сүйіклі сені бізге туған апай. Шүші жер толқынын далға таба давам етек қыздар. Шираттағы сұрау үстен асқа 13-ші сан, 5 қарифтан тұрған сөз бұлыр. Танылған, көрініклі, ис кеткіш мәғінелеріне ие болған ир ат есімі. Güzel. Rafis. Rafis elbette cevap verirsin de bir bak. Алға барабыз, солдан оңға 17-ші сан, 7 қарифтан тұрған сөз. Илдар Юзеев шығырында түшіп қалған сөзіні білірге керек бұлыр қызлар. Бұ әлбәтті жыр, мен аны бүгін жыр етіп башқармам, сізге әшіғыр етіп яңғыратып қорармын. Көзге де көрінмәс, ең тыйнақ бір шешек. Бірінші түнні өк түшіңе кірешек. Мен әшушының шешегі қиялда тербәлі, көз еші арқылы әйтәлмей ер балы. Мәхәббәт. Мәхәббәт шешегі. Қара сен ана, мұнда тұры келі бітмей бәлі бұл. Тұры келі бітмей бітмей бір, бір шақмақ жеті бітмей біздің бұл шырақты әлбені. Мұны көпләп өстіребіз біз ауылда. Ей, бір мезгілді шының шақлы шауылап шешек отып жібәрі бойым ә. Бік матур бұла шығып қорап тұрасың. Ап, бақ шешекке көмілген бұла. Ез әңгер шешек бұл айынды. Сортына қорап енді. Бәрінгі. Тимәге басыңыз, Бәрінгі қаным. Бәрінгі шешегі деп жырлана. Жауап дүрі. Мен бит қисты шығыр болғас, әлінеген мотор, шешеклер деп көз алдыма кеттірім. Мен білмеген шешек екен деп. Әмін әшіңа көре де башуатқыш енді ол. Мен аны жырлап берген болсам, сіз аны шындық біләдір егіз, күйінден таны боладыр егіз. Әшіңа көре башуатқышны мен біразғына башқа шырақ етіп яңғыраттым. Юқ қағына башуатқыш төгіл бет енді ол. Әй, бәрәңгі шешегі, ол енді ауылларға тартып кетіратырған өсімлік, шылай бейді. Ауылға қайтасың, көштенәшілер түйеп қайтасың, көштенәш етіп түйеп кетесің. Мені мен қорап-қорап тұрамды әлі башуатқыш тапшыруына көштенәшіз келмейдәрі, сізді көштенәш білен келгеніңіз ақырысы. Әйткенімше, апам Алфира Магдиева әтнеге қам тілесіге қайтып бақша ішлерін ішлерге бек ярата. Иді тілесіге қайтқашаның бүтін үші жилек жию, гімбе жию, оларын үшкерту, варини қойнату, кейптіру, павитлы ясау, қақ ясау бүтінісін шлидірге. Міне бұл бұл ясаған
Бұнсы кабачковый икра, тіге икра осетринская, черная, красная икра. Заморская. Кабачковый икра. Бұсы огурцы по-фински, горчица влятызланған. Әмінсі закуска ка мясу. Ансы уже ит пляшы тұрған. Әйткенім шо апам менім тоже құлышларына бек ұстайды, әнеем де ұстайды. Апайның тажы әйткен сөзі де бар, ол менім кручок білен түбетейлер. Панамалар бәйлейдіре, қам ол мені үйретті, өзінің әйткен сөзі бар, тұғы башымны түйетіе үйретті, тәкі панама бәйлерге үйретті. Иянна сон, нек үйреттім екен мен сен асим, менің бизнесімді алдым деп күләтірған еді. Міне бұл апай үйреткен ұзырлы кетір ақ носкелер, сорақ жұнынан бәйлеген натуральный шерстяной ұзырлы матур носкелер. Қазіргі яшлер аны бек матур өйтіп. Ақмаскелер кейіп жүрілер. Мұна бет, мотор-мотор шыңады. Рахмат, Ферданханым, рахмат. Қызлар, давам етек сіздің білен? Рафил, мен тапшыруға біріншіден әнінің ұсқылары білен, күрчок білен бәйленген түбетейін ап келдім. Сенға бүлекке деп, істәлік етіп сақларсың. Икіншісі, мен бетінде Қазан юридик институтында шылым, ішкі ішілер министрлығының. Бұйылыны біздің институтқа 50 яш толды. Шол құрметтен мен сізнің музейіңізге бүлек етіп кітап алып келдім. Анда хаттаки мен бар, шоңа көре сақларсыз. Әлбәтті, рахмат, үзәлі, рахмат, рахмат, рахмат. Әрбина? Мен шай ішірге тәмініш қаларып келдім, тәміліп шай ішірсіз. Ой, мені шушы сөздерің, мені көңілген май болып жағалайынды. Мені шушы сөзіні яратамынды бен, сізге шай ішірге алып келдім дегеш, ол бігірек тәрәхет болып кетті. Қызлар, бүгін рахмет сізге көштенәшілер үшін. Нен дегене көштенәш болса да біз аны қабыл етіп ала, біз қам өзі бізді көштенәшіз. Қалмай біз енді әр бір көштенәш, ол енді бөлетленірге тиеш. Шоң күрі әр бірігізге бірер бал башуат күш тапшыру мән әлбәтті. Рахмет сізге. Алға бара біз қызлар, үстен асқа 14-ші сан, бейш қарифтан тұрған сөз. Бұй жеткен қыз. Кәләш. Кәләш. Жауап дұрыс, Әлбина. Бір бал. Тойлар қойда ауызды? Біздің ауылда үш абайның да тойы, қартлар тойы, ешлер тойы, кейлін тұқмашы, әбейлер тұқмашы, үш абайның да тойы үйде ауызды. Ауылда. Әлі ол үйкі шәркін бейт. Үйе шуын айтам. Ешлер тойы, қартлар тойы. Біздің алай үйкі шәркін ұзып тұрмады енді. Қазанда болғаш бір күн ресторанда ауыздырдық біз аны. Қателес мүк күнін? 29 август. Жәйінің ең матур шаға. Әлбені? Қазанда өтті ресторанда 5 августта. Бүтін туғанларыны екі яқтан жиып, бек көңілі өтті. Әлі ол тойда да Альфира апа шығып, бек матур бізге тос айтты. Ешінен біз бүтініміз жиылышып, Мари бейін бейдік. Қаменім іптәшім, шоке қалды. Ведущиға қалық шоқ қатып қарап тұрды бізге. Нендей матур қатирашына да көңілерді сақлансын, матур болып. Нендейген атойлар болмасын, нендейген әмезгілерді, нендейген әшірді болмасын, аның ең азағы матур бәқітлі тұрмыш мені тәмәлмансын едіп тіліпіз. Алға бара біз шираттағы сұрау, Сұлданыңға 19-ші саан, 5 қарифтан тұрған сөз, түссіз кристаллик мәдді. Суда әрибу, дәмі татлы. Фәрида ханым? Шекер. Шекер, әлбәтті. Жауап дұрыс. Фәрида ханым бал сөзінесі. Алға барабыз. Үстен асқа 12-ші сан, 3 қарифтан тұрған сөз. Әнінің әнісі, яки әтінің әнісі кім болайынды бізге, гүзел? Әби. Әби болай, жауап дұрыс. Гүзел бал сөзінесі. Бізді әбі деп әйтәлер еді әнеге. Ол үш үні ғыстырды. Бұлатының бізнің бір қыз Мәрием есімні. Мені менде әйтіп кеткенім шәйкі бала Данияр білен Мәдине. Оларыны бек қарашты, бек ғыстырышты. Татар тіліне мәхәбәт ұятты. Шығырлар ятылаттыратырған еді аларға. Шулай оқ, Марыша татарша бейтірғаннар еді үздіріп. Бек сағыналары білерін. Жынан да бік матур қатирелер болып сақлансын, матур қатире болып көңілерді сақлансын, бәқітлі әбі болып бұдыңдер де ешеген екен бары бұрда. Анықларын көрген шылай бейт. Әміз алға таба дауам екеріміз. Үстен асқауын 5-ші сан, 5 қарифтан тұрған сөз. Буын. Тағын бір сөз.
Albina? Nesil. Nesil. Cevap dürüst. Albina balını tapşırabı sizce. Üstten asqa 16-ci san, 5 xarifdan tırgan söz bolır. Şabıp kiptirilgən ulan. Şabıp kiptirilgən ulan. Pişen. Pişen elbette Fahriye Hanım. Cevap dürüst. Sıldan 10'a 20-ci san 5 xarifdan tırgan söz bulur. Kızlar birer nərsəni tiləu. Güzel? Tilək. Tilək deyip atıq əlbəttə. Güzel, bir bal sözünü. Sıldan 10'a 18-ci san 7 xarifdan tırgan söz bulur. Aydar Qabdinov, Rafael İlyasov repertuarından bir jır yangıratıp qararmın. Bu jırnın isimin bilirgə kerek. Toğ atıqanda sağbulaşqan şoqda qullarımnı quyam qulına xatirləsin tatlı minutlarını şul hislərini qal sinə yoluna. Albina. İstəlik. İstəlik deyən şir əlbəttə Albina. Bu balma tapşırabız sizdə. Mənə istəlik deyib söz çıxqandan Ұңайынан меңа іске келіп түшті біздің Альферата бек матур етіп кейін әдіре. Әйе. Матур етіп шіліп әлер кей әдіре. Бүтін түсіні түске кетіріп, юбкісі да шолық түсті бек матур етіп, подиумдағы шекіл етіріп, бек матур етіп кейін әвжер әдіре. Әйе, шынанда. Мені анда зәуқ деген нәрсе бар еді. Ауыл баласы болса да, өзінегіне қас образлар тудыра еді ол. Бір кішіде де болмаған, отналар бойы үзіліп, табып, тұлландырып, Әлі мен образымны тапмадым әлі дептігі тойларға барғанда да ойлап, бітінісін келіштіріп кие тұрған еді. Әйе, сенің да шылай? Тағы, мен дәйтіп кетейін, Алпайның шол кейіну, матур етіп кейіну мәселесінден. Мен орша педушесінде ұқағанда студент, ол Қазанда телевинияда шейдіре, Шымбекіні пойыз білен оршаға қайтайыда, біз ұқылар біткеш, апай білен ола қайтатырғаныйық. Автобус біле Тош кешуе қайтабыз, Тош кешуден ұжы Тош ешме әқалік жиеу қайтатырғаныйық, 7 километр. Апай, как обычны, матур етіп кейінген, бейгі өкшәлі шырт бірт. Апайның ауылға әнелерге күштенесі болайын сумқы білен, студентің нәсесі болса, ене бір нәсесі де ұйық. Қаймен апайны жәліп, ол бетіне матур етіп кейінген, апайны жәліп түфлілері болғашынан, апайның сумқыларын көтеріп, мен қайтатырған ем. Тош ішме біле, тош кеші орасын 7 километр. Шынның ауыл башына түшіп зеткеш апайым, қоя мені тәміне бірлер көп ап қатқан деп әйтсіндер, бір әлісіңім сумқыларыны деп ауыл башынан, біз ауылының екенші башында тұрамыз, апай кірт-кірт етіп, ауыл башынан сумқыларыны көштенешілер біле апай қайтатырған ем. Сұлайтып башуатқыштың бар сұрауларына да жауап табылды. Енді мені қазір башуатқыш ойынының ең рәхәт мезгіліне келіп жеттік біз сіздің білән. Ол да болса бөлек тапшыру мезгілдері. Демек жамағат нәтижені. Яңғыратамыз. Бүгінгі ойынымызда 7 бал иесі Альбина Сафина. 9 балға ие болды Гүзел Уриева. Қам ойынымызның жеңушісі 11 бал есі Фәриде Әхли Үллина жауап. Шайтып қызлар, әйткенімше ойынымызның ең рәхәт мезгілдері, олда болса бөлек тапшыру мезгілдері. Әлбина, рәхім етегіз. Әлбина, сізге деген бөлекті мен әсіші қызыл шар үздеп табашақ. Әйдек зәлі, нешен үшін өмірлі сон астына ешірілген екен, сізің бөлегіз. Шарымыз мені кетті, қам енді ол келіп түші 9-шы санға. Әлбені 9-шы номерлі сан астында қатын қызлар үшін бік керекілі бір жиғаз ешерілген, енді бұл жиғаздан қолланғанда башуатқыш тапшыруын еске алмай қалмасыз. Қабыл тұп алыңыз әлі. Рахмет. Икен еме, әт еме, балаларыма, іптешіме, қызметтешілеріме, тамашашыларға, баршаларығызға да сәлем. Güzel sarı şar sizin
бүләкне үзе эзләп табар. Әнә теге елмайга гына төшерә күрмәгез зинһар. Әйдәгез әле, кара үзенә күрә бер төрле шигъри рифм барлык хәтерләп. Үзәр рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте. Хәм ул безнең килеп төшә 5-нче санга. Үзәл 5-нче номерлы сан астында йорт җиһазы. Бу инде йортта бик кирәк. Иртән торып кәхва белән менә шушыннан кыздырылган икмәкне оттырып чыгарасың да, тәмләп чәй эчеп куясың һәм башкаткыч тапшыруын искә аласың. Татарстан яңа гасыр каналыннан бу бүләкне кабул итә. Мин шулай ук сәламнәремне гаиләмә, барлык туганнарыма, Казан юридик институтында эшләгән хезмәттәшләремә, барлык белгән кешеләргә җиткерәм. Фәридә ханым, рәхим итегез, янәшемә, уеныбызның җиңүчесе буларак, без инде сезгә махсус әзерләнгән бүләкне тапшырабыз, ул да булса үз пешергеч, ярдәм итми калмас. Рәхмәт, бик зур. Уенның кагыйдәләренә кабаттан да бер әйләнеп кайтабыз икән, уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителергә тиеш. Мин аны сезгә тәкъдим итәм дә. Менә шушы экранга кабаттан да шакмаклар килеп чыгачак хәзер. Бу шакмакларга бер татар халык мәкале яшерелгән. Мәкальнең бер сүзе мәгълүм. Шушы билгеле сүз ярдәмендә сез бу мәкальне тулысы белән ачып саласыз икән. Менә шушы үз пешергеч автомобиль белән бу студиядан чыгып китәчәк. Ә инде җавапны белмәгән очракта аңлавыгызча автомобильдә һәм үз пешергеч тә студиябездә кала дигән сүз. Башваткычның супер уенына сез әзерме? Булганы канагат булырга кирәк. Бик зур рәхмәт. Димәк, сез супер уеннан баш тартасыз. Баш тартабыз. Кызганыч ки, әлбәттә, ләкин шулай да без сезне җиңүегез белән котлыйбыз. Алкышлар. Мин үземнең ялкынлы кайнар сәламнәремне хәзерге вакытта мине зәңгәр экраннардан карап утыручы кешеләргә җибәрәм. Айрыча Әтна районы Ташишмә авылы халкына, туганнарыма, дусларыма, бергә эшләгән хезмәттәшләремә юллыйм. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз, сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, башваткыч уены бүгенгә тамам, ә менә инде бүгенге тапшыруыбыз истәлек булып хәтерләрдә саклансын. Якын кешеләребезне искә алып, хәтерләрдә саклап яшәсәк иде. Мин сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Киләсе башваткыч тапшыруында очрашканга кадәр сау булыгыз.